Kardom akhai. Kardom. Patumi neli nanglilong kevang pen nangli lam ningjelo je, Karbi akhei aphansi eviction ronglo, nonke bang akhei aphan ke eviction sedetsi nonke Karbi akhei aphan eviction rong pu. Labangso alam nangli koson nyomsi kachinilo. Pini a-video along neli thekthulonglo je Karbi aphansi nonke nek ponthorong, nang ponthorong, lasi nangli koson nyomsi nangli kaningje alamlo pute, chekokdet titilo nangli labangso pute. Anthar. Neli ke thangta than thekthelo, mane lapu helo. Aning ve mejang lote, ningreng noto, tiktik lote he. Kete hem kachoklem kachodam, rong rup kadokave det angbong anta lapusonlo pulote neli bang aphan chethandet titi. Det angbong alam pulote, det a mane keja atum aphansi neli thanthanlo. Ho, homoista heno jumi ong sodak lo, ho, homoista mimi dia jima koson ma lo, ho, pupo neli bang aphan chethandet titi. Ako rong angbong alam ta kopine siksak ji nang na pute, son mangmun long pen longpo he. Rong gaonbura lapen mekar methur atum aphan ta neli chethantha. Lasi ahoklo. Arnisi nangli pen chetonglo, nang la neli ha Phangcho hem kedampo he. Aso alam apot bu. Oh, la, la, kalang. Hala dak dam ke lapulo, lake det alam neli det aphan ningreng do ajoine si. Puta thek-un-e, puta thek-un-e, ran neli ke rong aso pinak mati di. Seta dak la neli hem thekup pen kebar pen. Pilma khei kepameji aphan ke, ha, Diphu, Jangphong, Shillong, Guwahati ke neli ke thek-un-edetlo mati. Je neli ning kedok ning kangsam asong along APHLC alongsi do apot APHLC le pame lote, J.I. Kathar lahai amonsam kevanji aphan ke alangli dolo pu ning kachethe pa ajoine si anu ka Phangcho along kedam. Phangcho along kedam ahut halabangso alamthe kesodak abang ke la. Ne non PR VGR along apot Bihari atum abang nangchingkri nangchingchap alam dokok apot. Lasi halaso arni nangtum aphan nangliphan nangthandetlo chenamlo. Itum ka-eviction ji kali, bang nang-eviction rong ta pachathek. Bang aphan je thapji kali, itum aphan nangthap rong ta pachathek. Lapen alangtum aphan keplung kali, itum aphan nangplung rong ta pachathek. Puta neli ningjedetlo he. Athe ningreng no dak ke. Halabangso alam nangli kaningje pen pini abang ke ilitum Karbi akhei aphansi nonke jer thap pon ronglo neli. Kalang. Pini ketheklong ateng pulo tangte. Ilitum Angtong sar atum aphansi non abang ke police atum vung pon rin si kethap pon, neli pini abang ke labangso nangli at neli si kaningje alam pen pini abang ke chekokdet asonsi neli theklonglo. Net pon-etlo. Net-etlo lake. Pini lake non het si la kenep pon lang lake. Non. Lake. Arnisi neli ningjelo mati di. Tuliram Ronghang sar aphansi eviction rong ta pachathek pu he di. Tuliram Ronghang aphansi ka-eviction lo non ta. Di, Tuliram Ronghang ta Sixth Schedule arlo kedo, inglong aso arat. Di, anke ko non kenep thu ta Sixth Schedule arlo kedo inglong aso arat apha. Tuliram Ronghang ta Karbi. Komat ma apha ke pini kenep ke? Pini kenep pon ke Angtong sar lapen hala, amen neli la-an chinidetlo, sitame ning kachinilo ke Angtong sar. Karbi, Karbi, Karbi hiyan lo. Lapen arnisi lapu la bike rally kevang lahai president atum secretary atum lahai atum aphan si non nep pon laplo. Te pu thakthak lo, ok thakthak avi, Karbi lo Karbak lo. Tuliram Ronghang ta Karbi Karbak pen na podon ke ne ta Karbi Karbak aphan lo mati. Te neli pudam ke Tuliram Ronghang aphan eviction thurong ta pachathek buke pini ke kalang lo. Abang phusi keprek cholo, ok avi ke kalang lo, akhei ke kalang lo mati. Alongri ta Sixth Schedule alongri kedo atum lo mati. Lasi di, lasi panang nangpu ta heno ne sita chekok le titi pu ne ningreng no pan ajoine si neli ke labangso alam paklang he, neli ke Shillong Guwahati Diphu Jangphong thek-un-e he. Ningreng no ta tiktik lo. Lasi labangso kenep pon aputhak nangli kopilo non rat aphan kethanji lapen kepachiniji nangli labangso aputhak non than-ik tha. Tongsekot pensi neli ke non nang nangthan chek pensi memensi karjulong pensi neli ke kethanji puta jakong ave seta jakong do pen an bang jakong do an amut anpo he di. Ahok lo, non nep pon chek lo seta, alanglitum kejokji apor derchet lipo. Athe ke derchet athe kopilo ma, chinam nam ne ponchek, jongsi alangtum aphan ha hem kangsam an pele rok aphi anta badu ta dak chethan un le abang ave le pute lake beng te khangjangpo. Anke lake langdam pulote Tuliram Ronghang aphan le bang kelangselet ta kalilo. Amoka Angtong Ingti aphan le bang kelangselet ta kalilo. Bongo Sena RSS atum akam lo lake. Dei, ke kachipho ke ako Karbi lapen tribal area sina pachipho thuji aphan lo. Angtong Ingti atum ta puli pu mo arnisi ke dei. Tuliram Ronghang si, Amarsing Tisso si nangkepanep lo pu puliji. Seta athepi alam nangke neli ponji abang ke kalilo lake Bongo Sena RSS atum hala non keche kebi atum a-policy lo lake. Tuliram Ronghang ta pitong mathaji ne, Angtong Ingti tong mathaji ne, seta tribal area charvo nangji athe ta ave. Ili khei Karbi area charvo nangji alam ta ave. Lasi Tuliram Ronghang ta alangli ok avi pachinghon ra, labangso Angtong Ingti pupo hala konane ne, ne jang chinine detlo, latum aphan pondetlo, seta kepejokji aphan ne bor-i le pute alangli. Lason kaprek keklem nang ke ale si avelo. Pini matha damji ke lahelo ta. Ahok alam ke neli pudanglo. Ne belama star Tuliram Ronghang eviction pu pu ning cheparong dakdak chot kali. Mane Tuliram Ronghang aphan eviction rong ta pachathek pute. Tuliram Ronghang ke Karbi non kepon ta, Karbi osomar ba Karbi kachesong apinpo do masi kepon pulo mati. Alam ke isi avelo nangli neli pudang alam abang ke. To. Choro lo ante nangli labangso alam klardak pen kethan apot, pini ke la-an lo. Klardak.